ngati Malawi tikuyenera kudziwa kuna kuti matenda alibe msinkhu komanso samayang'ana age ya munthu. Mayi Jane Asa ngati mzimayi anakomoka pamene amayika nkhata akudwala matenda BP, kutanthauza kuti matenda amenewa samayang'ana kuti munthu wachikulire uyu ndi mzimayi kapena mwana. Potero ngati dziko tikuyenera kulemekeza ufulu wa aliyense. Chifukwa chake lero tikubwera pano kuwafunira zabwino Mayi Jane Asa, chifukwa akanakhala EPM akuyika nkhata ndi kugwa tikanamva paliponse. Social media, ma newspaper, mainstream media akanalemba nkhani imene dzanadzana lomweli Mayi Jane Asa pamene amayala nkhata anagwa pasi ndi kukomoka. Achipatala atiuza kuti ndi BP, koma silinaone ma newspaper ndi ma mainstream media akulemba nkhani imene. Akanakhala Professor Arthur Peter Mutharika akangokhosomola asabume anthu amene akuti akudwala. Amalawi titengere chitsanzo pamenepo. Vice President mzimayi wa mphamvu zake anagwa pasi ndi kukomoka pamene amayala nkhata. Kupita kuchipatala atiuza kuti mayi wamadwala matenda a BP. Andimova ambiri kumayi kuno akudwala matenda amenewo. Ndeti madabwa pa social media EPM asayende akudwala. Kodi inu simudwala? EPM asakhosomole akudwala. Ena amachita kuna kuti ayi apangirizayi na maku. Mose munayambira 2016 kumunamizira imfa. EPM anaphedwa more than 18 times. Pamene timavota anthu amene akuti akudwala. Wawina boma akuoneka wathanzi. Ambiri akunama mapropaganda kumene kuti ayi EPM akudwala. Ndetaonani lero Mayi Jane Asa mzimayi siwachikulire anagwa pasi ndi kukomoka. Achipatala atiuza kuti ndi BP. Umene ndi umboni matenda kaya imfa simasaka. Wachikulire mzimayi kapena mnyamata akhoza kudwala. Ngati dziko tiwafune zabwino Mayi Jane Asa. BP ndi nthenda yopsa kwambiri. Mayiwa anapita kumaliro, silikali wa Interpol police officer anamwalira kuliro. Pamene amapita kuyika nkhata anagwa pasi ndi kukomoka. Ma newspaper, mainstream media, social media alephera kulemba nkhani imeneyi. Akanakhala EPM ingokhosomola kapena kupunthwa ndi kugwa paliponse nkhani imeneyi tikanayimva anthu akuna kuti ayi professor akudwala, professor this, professor that. Ndiye timayenda kuti Amalawi tiyeni tizifunira zabwino. Ngati mmene tikuchitira pano tikuwafunira Mayi Jane Asa kuchira mwansanga. BP ndi nthenda yopsa kwambiri. Anthu ambiri akutsikira kuti chete chifukwa cha matenda amenewo. Tithokoze kuti mayiwa akhalanso bwino, BP yatsika, tawaona akusewera gofu. That is a good development. Akuluakulu, history is the best teacher.